Gufasha kino gihugu kive mu ntambara, Abarundi bumvikane, bishobotse bakundane, bagire umutima mwiza. Jah Rastafari. Kera nari mfise inka, mfise n'abagaragu. Inka zimaze gushira, iyawe bose baranyanga. Nagambaniwe n'inshuti, fatwa na rojereshe, fatwa na jeremi iyawe hamwe na Dieudonné. Turyama butarira, tubyuka butaraca, dushorewe nk'ihene iyawe n'indembo ku rutugu. Nafunzwe nkiri muto, none ngaragaje imvi. Basore twanganaga iyawe bose babyarikane. Nafunzwe narasavye, nzoga zigiye kane, meraho nja mu buruku iyawe. Black Nigga Kigongwa mana yako isengesho ryako Tanga amanota. Nsoma gicumura ku murongo tujya mu cyobo, tubabarire mana sana tubabarire data twereke inzira. Turamaze kuzica. Abarundi bumvikane, bishobotse bakundane, bagire umutima mwiza. Jah Rastafari. Na Jeremani yawe hamwe na Dieudonné na Butarira. Bafata amasanamu bose. Abyayegane afunzwe narasabye soka zigiye kane bera hoja mu buroko yewe sinzi kozovayo. Ntashe ntabyo nzi bayo. Yarajangamuriye yuko mfite amaso yawe ari umuhozi undi arabakundanye. Afunze rwangabo yawe n'abakatiwe zero. Jesus, yumerwa. Vuga mwese. Jesus, Umwami. Jesus, Jesus, yumerwa. Reka Imana yitwa Imana kuko irabikwiriye, yadukoreye ibikomeye. We yarambohoye, ubu ndidegemvya. Vuga mwese. Umwami. Haleluya. Uyu muntu nubwo abantu barakora umunyabyaha, jewe barakora umugororotsi. Aleluya! Rero iyo Mana ni inyarukundo. Umunsi tuzodukura muri kino kibanza kandi tuzoshingira inabi. Aleluya! Iyo ndwara iradukiza indwara, iyo Mana iradukiza ibyaha byacu. Aleluya! Bwana Yesu asifiwe. Icyo dusabwa ni ukuyizera, ni ugufata ibyiyumviro byacu tukabishyira kuri iyo Mana. Aleluya! Iyo Mana yaduhariye ibyaha byacu atacidusabye. Bwana Yesu asifiwe. Imana ntiyadusabye ngo tuyisabe ikigongwe kugira iduharire, ariko yarumvise Kristo Yesu kuza gupfa ngaha ku isi. Ikigongwe tutayisabye ikigongwe. Haleluya! Icyo bidusaba uno munsi ni ukubyizera gusa mu mitima yacu. Bwana Yesu asifiwe. Rero n'abicisha amajambo menshi, ndashaka kubibutsa ndatwara ababiri. Imana niyo Data wa twese. Haleluya! Abari ngaha n'abari kure, abatwara n'abatwarwa, abahambaye n'aboroshe. Haleluya! Imana niyo Data wa twese, kandi Imana igize umuntu uwo ari we wese. Naho uri ngaho ushobora kwiyumva ati Imana ni inzi, Imana ntisobanukiwe, Imana yarantaye, Imana yarampevye. Nakubera kure ko Imana ikuzi. Haleluya! Nico gituma utotakaza ibyizigiro. Umunsi umwe tuzohurira mu bundi buzima waravuye muri kino kibanza kandi ushima Imana. Umunsi umwe tuzohurira mu bundi buzima ushima Imana. Haleluya! Uti amina. Kandi umunsi umwe tuzohurira mu ijuru igihe Yesu aza kudutora. Haleluya! Ijuru nta nzara ibayo, nta kubohwa kubayo, nta gusonza kubayo, nta nyota ibayo. Haleluya! Aho hantu turashaka kuhaca. Nyirabwiza ahantu ndashaka kuhaca. Aho hantu hitwa mu ijuru ndashaka kuhaca. Aho hantu ntibaboha abantu, aho hantu ntibafunga abantu, aho hantu ntibarenganya abantu, aho hantu hari amahoro. Haleluya! Rero umunsi umwe tuzojayo. Inzira ni imwe, ni Yesu. Nubwo dufata imitima yacu tukayishyira kuri Yesu, ntituyishyire ku byo tubonesha amaso, ntituyishyire ku maganya yacu, ntituyishyire ku ndwara zacu, ntituyishyire ku batugiriye nabi. Haleluya! Ariko imitima tukayishyira ku Mana, aho umunsi umwe tuzokwisanga turi kumwe. Haleluya! Turabakunda. Twumvise tuti umunsi reka tuze kubaramutsa, tuze kwifatanya namwe umunsi w'abarasta. Umunsi tuti reka tuze dusangire namwe umunezero. Haleluya! Ariko kandi n'iryo jambo ry'Imana muryumve, murishire ku mutima, murishire ku mashyiga yanyu. Haleluya! Abatari bafata ingingo zo kwizera Umwami Yesu, uyu munsi muyifate. Naho uri wenyene, naho uba uri ahantu uryamye, Imana irakumva. Imana ntikeneye kubanza kwiga, Imana irakorera mu mutima honyine. Haleluya! Iyo wafashe ingingo yo kwizera Umwami Yesu, aduharira ibyaha byacu byose ataca dusabye. Haleluya! Wumva iyo Mana iduharira ibyaha byacu byose ataca dusabye. Yatanze Kristo aba impongano y'ibyaha byacu byose, ibyo tuzi n'ibyo tutazi. Haleluya! Nicyo gituma Imana ari nyarukundo, nicyo gituma Imana itwitayeho. Haleluya! Nicyo gituma natwe. Haleluya! Kwizera Umwami Yesu umukiza wanyu, niwe wenyine ashobora kubakura ngaha. Nta bindi atari Umwami Yesu, nta n'umwe ashobora kubakura ngaha. Tubayeho kubera we, tugura kubera we, byose ni kubera we. Twibagire ababagiriye nabi. Mubabarire mbese twe tubafise batubwiye nabi, ariko twarabababariye kubera bakiriye umwami Yesu. Jewe abansi banje n'abagize abagenzi, abansi banje n'abagize abagenzi, je nta mwansi n'umwe mfise, umwansi wanje Satani wenyene. Ndagira rero ndabasabe mwese mugire ukwizera, mwumve yuko umwanya n'umwanya Umwami Yesu abahora. Tugeze mu bihe bibi. Mwe muri ngaha mwibaza yuko ari mwe mumerewe nabi, no hanze abantu bamerewe nabi. Tuguze muziratwara abantu bariko baraheba amazu yabo, abantu bariko barata ibintu byinshi kubera igihe nyene cyo kwakira Umwami w'Umukiza w'abantu bose. Kuba yuko kwizera byose birashoboka. Je kubera ukwizera uno munsi jewe nta modoka ndiha, kubera aho nca hose bafise ukwizera kuko Imana irambona, izina ry'iwanje riramukuza, nitwa rirambeho. Mwebwe namwe wizere yuko ejo canke hirya y'ejo ushobora kuva ngaha hasi muhira, hasi iwanyu, umwanya n'umwanya muragita. Naje naragitare. Atakwizera kubayeho bwabuze batatu, mugabo mugize kwizera isazo kuba ngaha. Ndagira basabire mu mitima yanyu, mu byiyumviro byanyu, mwizere Umwami w'Umukiza wanyu, kubera ababakunze bose baza bafungura. Umwami w'Umukiza ariwe yatumye yatuma ubunyene mushobora kuba mubanye murafise na furesheri. Nuko nyene bimeze, Imana ibikora, Imana ibikora kugira ngo ndabarusha ibiro. Jewe ndi hasi ndagazi ese ndabarusha ibiro. Jewe uno munsi ndi hanze, ariko mfise ibiro 50 ndi hanze. Anje ndabona abantu b'imigambi bafise ibiro birenga 50, kubera Umwami Yesu adukunda, Umwami Yesu arabakunda kandi nta kibera ubusa. Mwabe muzi ko atakibera ubusa. Uvuye ngaha uzoba uwundi muntu, uzoshika ahandi hantu ho utaruzi. Jewe sinari ko nzogera ngaha. Navuyeyo ndi umuririmbyi, navuyeyo nzi Umwami n'Umukiza wanje, navuyeyo nzi ibikorwa byiza, navuyeyo nzi guharira abangiriye nabi. Je barangiriye nabi cyane rwose, mugabo abangiriye nabi uno munsi n'abagenzi banje. Uno munsi rero twaronse akanya ko kubibuka n'abagenzi kugira ngo tubazanire ibyambagwa, nifatanije n'abapasiteri ngaha shengero shengeramo. Bato bacika ibirara, uru rugamba dufashe kurusezera. Hirya nino byarabaye ubugesera, utabaye ku ruhande nibyo kwemera, mu muriro ntiyashaka ko duherera. Urugamba no kubawe ndiho, niwe gusa utuma twebwe tubaho, munsi yawe turifuza kubamo, mu byaha byacu turashaka kuvamo. Naracumuye cyane, ndashaka ni hano washeshe amaraso, ndashaka tubane, dushyire twese amaboko hejuru tubikore nk'ishengesho. Naracumuye cyane, ndashaka ni hano washeshe amaraso, ndashaka tubane, na ndwara zikaza zifashe uzikwana, ubuzima bugoye ufashe uburoranye, ukomeye cyane ubihindura ibyoroshe, utange ikigomba umbohorere ibimboshe umutima wibuye ugubemwo woroshe, umwiza ibi byago bituma nje nkoshe, umwize wamubisha nyihisha mwanyisha nyereka nyigisha ibica kuncuri cumita cumita nyereka cumita nyinjiza mu mwiza no mu muzimiza, nyereka ibinyica yuko bizonkisa ibigora by'ibisabe n'amananiza. Twese turasubiramo: gira ikigongwe Mana yacu, twama dukora amakosa, isengesho ryacu rigushikire wewe mutanga amanota. Mana tubabarire kuko twama ducumura ku munota, inzira zigoye zijya mu cyobo turamaze kuzicoka, tutubabarire Mana, turadekona sana, tubabara uduhindure Data, Mana Data twereke inzira. Nararuhiye mu isi nacyo nahatoye, ibyitsi byoroshye nasanze bigoye, ndacundutse rino shano nanyoye, iby'isi ndabyase byose birabishe, sinkiryoherwa n'amandiko nzira amakanya ngendana, ndashaka ko ashira ni menshi, nyereka iyishika ibiganza hageze yuko bimanikwa, aho naciye nta na hamwe hashika, niyo mpamvu nifuza ko nahacika, hacurika hacurika mu bisinde, mwami kugira gusa byonginde bino bihome mingukunda bihinde yutepangikira mingukunda muchimbe. Tuendelee katika yako majukumu. Black Soldier. Tukatubahiriza isengesho rya Pasiteri wacu. Kigongwa mana yako isengesho ryacu tanga amanota Nsoma icyo muri ku murongo tujya mu cyobo. Tubabarire mana sana, tubabarire data, twereke inzira. Tugiye mu ntambara bitewe n'amagare, ubuzima hirya no hino ikigori kizami yarara. Amakuru bakiri bato bacikibira ku rusozi, hirya no hino rutabaye ku ruhande nibwo kwembe duherera. Uru rugamba rwo gusa tuba twebwe tubarubamo urwanda. Turashumuye cyane, ndashaka nihaka tubane intambara zikama ubwo ufashe uburora ibyoroshye, utanga ikigongo makuru ube muboroshe umwoshi uhitse wamurekanye ibyinshi bijya kucyureka cyumvikanye igitamo mu kibingica kuko bizo mananiza yacu twama dukora mu byacu bigushikire. Mana, tubabare ku munota inzobo turamaze kuzicarire. Mana, turababana duhindure daka inzira. Nararuhiye minsi ntoroshye, nasanze bigoye nyoye by'isi ndabyazo byose n'amandiko ndira amakira agira ni menshi nyerezo yuko. Fatwa na Kirimani yawe hamwe na Kirodone Amabutarira yawe nisemo kurutugu Nakuze nkiri muto Ngaragaje imvi basorezwaganaga iyawe bose babyayekane. Nafunzwe narasabye zoga ziyekane eranja mu buruku iyawe sinzi ko nzovayo. Yasemeraniya Yaman yarajagimuriye dukubitanya amaso yawe haburuwuzini. We utanga imvura, iby'imvugwa bikaboneka, ugatanga akayaga keza, ibyaremwe bigahumeka. Inakazushi ukora wewe atari umumabia Selma Jajalo Ja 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 Rastafari Tout le monde Ja Jajalo Ja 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 Rastafari Sa Jajalo Ja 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 Rastafari.